Ṃoktata lewōj kaṃṃoolol koṃeañ me koṃeañ ej bar tōmak ilo freedom of speech. Im ña ij bar tōmak ilo freedom of speech. Elōñ jet iien jet armej rej post jet men ko me bōlen ñan kōṃṃan kōjak im kain kein ak ilo ad post jej aikuj bar en wōr wūn men kein jej kōnnaan kaki. Im ña itōn kōnnaan kōn mour an armej im ta kein me jej aikuj bar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Bwe jen tiljekḷọk jidik wāween ad jerbal. Āinwōt bar juon eo me ej bar lale armej. Jerbal eo aō ej āinwōt juon nurse. Im eban aorōk bwe ña in bar kōmmejajaiki jerbal in aō im bar katakin ro jet me ejjeḷọk aer meḷeḷe kaki kab ro me ej jabwe wōt meḷeḷe ko im bōlen kōḷmānḷọkjeṇ ilo wāween ad bōki. Im kōnke elōñ armej, elōñ jet men rej likūti men in kōṃṃan kōjak. Ak ilo men jab in ke āinwōt jejjab aikuj kōṃṃan kōjak kake bwe kōnnaan kōn mour an armej. Ilo kar Oktoba 27 raan eo, lukkuun boñōnḷọk ṇe bwe en 28 raan. Etōpar kiiō jimmarok in ak jibboñōn in 28 raan in Oktoba ilo 2022. Juon iaan ajri raṇe me jibū bwe ekar iwōj ñan emergency im pukot jipañ. Im armej ro deo raar jerbal ilo itōre ṇe, ejjab bwe jen kōnnaanōk jet ri-aelōñ im racist im kain kein bwe kōnke ekkar ñan jet meḷeḷe āinwōt aō ba jet armej reḷak bōk jet meḷeḷe rej ba jej racist. Ak armej ro ij kajjioñ kōnnaan kake, ejjab bwe in kōnnaan kake er. Ak ij kajjioñ in kōmeḷeḷeik kōj bwe jen lukkuun lale ta kein me aorōk bwe jen kōnnaan kaki. Im ajri ṇe ekar iwōj, im ilo tōre in jeban kōnnaan kōn etan juon im juon. Ak ekar iwōj ajri ṇe, ewōr jilu an wiik niñniñ ṇe. Iwōj ñan emergency hospital. Āinwōt ad bar juon alen meḷeḷe bwe en bōjrak jerbal rot kein. Jekōṇaan bwe unin ad kōnnaan kaki men kein ij tōmak elukkuun lōñ otemjej armej remijak in kōnono im kwaḷọk jiṃwe eṃṃool ilo lọbwilej. Kab ta jemaroñ kōnnaan kake im ejjab bwe jen kōnnaan wōt kake, jej aikuj in kōṃṃane jet wāween ko ñan bōbraiki men kein rej waḷọk. Eṃōj kiiō ilo iiō in āinwōt ij ba ebaj jejjet iien ad elukkuun to im to ad baj loe men kein. Ajri ṇe ekar iwōj im ewōr ruo refugee im juon taktō in Philippine. Ilo shift jab ṇe ejjeḷọk nurse in Ṃajeḷ ekar bōk, jen ba, shift ṇe. Ke ilo bar juon wāween elukkuun lōñ armej in Ṃajeḷ rejjab meḷeḷe kajin pālle. Kab uwōn aṃ meḷeḷe uno kaṇ im ta kaṇ eo rej kōmeḷeḷe kōn kijjien uno. Kab ta problem eṇ an ajri eṇ, ta jorrāān eo ej itok kake, ta aikuj eo ej itok kake, enaaj āindein aō ba. Kiiō ajri ṇe ekar iwōj kōn ṃokta jinen im jemān raar jab jeḷā ta eo ewōjake. Im jet iien unin an lukkuun aorōk bwe jen katakin bar jinen im jemān ajri. Kab rej kab baj jino nejnej im rej katak wōt. Ak ke rej iwōj ñan emergency kab hospital eo, rej itōn pukot jipañ. Im kōjro me jej jerbal ilo hospital āinwōt bar kain eañ bar juon nurse, jej aikuj kar lukkuun ettā er im lale ta aikuj in an ajri in ak ta aikuj in an armej rein. Im ej iwōj ak ekkijeḷọk ajri eo, ej ṃōj ak āinwōt ear jino jab, āinwōt ñe ettōn bōk kūtuon im jab menono. Ak juon iaan nurse in Fiji ro ekar ilo aṃ kalimjeke. Im ba ejeṃṃan wōt. A lukkuun ṃool eo, enaaj kar etal im lukkuun jāāke. Ej ba ñan nurse eo ilo ward eo ilo pediatric ke ear itok tokālik. Im ba ekar close monitor e. Ak nurse eo ej ba ekar jab. Im ejjeḷọk men eṇ ekar document e ilo pepa im kwaḷọk ke ear close monitor e oxygen level an ak SpO2 eo an. Im jab jeḷā ke ajri eo ej wanlaḷḷọk wōt. Ñe ear baj pād ilo 9, 900 im joñan kein, ejeṃṃan wōt ñan an ba en kōttar wōt. Ak kiin eluki jined ajri eo im ba en doore ilo bed. En likūti bwe en kiki bwe eṃṃan an pād. A ejjab baj lukkuun kepaak tok im lukkuun lale ta eo. Im juon in men elukkuun, ejjab first time in an waḷọk men ri tōl kein. Im jej aikuj kōnnaan kake bwe elukkuun lōñ wōt im lōñ armej remijak in kwaḷọk men ri tōl kein ilo lọblej. Ekwe ñe baj ña eo juon me ña ij bar jerbal ko aō bar kañe. Jej aikuj kwaḷọk ṃool ñan armej. Jab itōn riab er. Im kwaḷọk āinwōt ñe jej lukkuun jeḷā ta eo eojake ajri eo ke jej jab jeake. Jinen im ajri eo im jemān ajri eo, erjeel ear pād bwe rej ba ekwe kōmij test e aolep, koba niñniñ eo, jekdọọn ñe rej rilọk im lo an jab menono, jab ṃakūtkūt, ejjab respond. Ejjeḷọk jabdewōt, men niñniñ eo eḷak kar kikiḷọk wōt. A ilo tōre in ejjañin kōḷḷaak IV im epeḷḷọk im aolep kain. Bwe kōnke rej jab maroñ kōḷḷaake. Ak rej ba wōt im ba rej COVID test e im jeake. E COVID ke. Ak rej jab lale ṃokta ej ita an menono. Ekkar ñan ḷeo ej ba ear jeake ejjeḷọk. Ak rej jab jeake. Im men in ke ear kwaḷọk riab. Kiiō ṇe, raar pād jān 10 awa eo, lukkuun boñōn, jen ba boñōn ṇe, 21 raan ṇe, Oktoba. Etal im 2 awa jimmarokon eo. Ak juon baj nurse ej jorjor tok ilo hallway ṇe, tok im itōn lale ta eo. Bwe kōnke bōlen eḷak kar kōttar shift eo an. Enaaj kar jerbal in 12 awa ṇe, ebaj jide, lukkuun jide, bōlen Irooj ear kūrtok. Bwe en itōn jeake niñniñ im lale. A etal im 2 awa, jān 10 awa ñan 2 awa. Rej kab itōn bōkḷọk, rej ba kōttar ñe rej kōttar wōt green light jān ward eṇ. Pediatric ward. Pediatric ward ekar pojak wōt etto. Im rej bar ba ñan jinen im jemān ajri eo im ba, ekwe kōttar 1 awa jān iien eo raar test e, jān ke raar etal. 1 awa jān iien eo, eḷak etal im ḷe 1 awa in aer COVID test rej jeake ke raar jab etal im lale ilo lab eṇ. Im lale eṃōj an mootḷọk rej 1 awa in aer aikuj jeak PCR test eṇ. Ak test in COVID ṇe. Im ñe renaaj kar lo an ajri eo jab respond ñan jidik, renaaj kar kakairit ak rej jab. Meḷeḷein bwe elukkuun malpractice men in. Kiiō rej kōttar wōt an ta ajri eo jako. 2 awa rej kab deḷọñḷọk ilo ER, ilo pediatric. Nurse ro rej kab tok im itōn bōkḷọke. Kwōn lale jān 10 awa ḷọk ñan 2 awa, jete ṇe awa. In aer pād ilo ER im jijet bajjek. An nurse in PG ṇe eḷak kar ilọk im kalimjeke im luki jinen im ba en kababuki niñniñ ṇe. A ejjab lale ke ejjab ṃakūt, a jinen eḷak kar abṇōṇōḷọk im ba, eṃōk in ba en lale, a ejjab lale. Ke ebaj jaje ta eo ewaḷọk, eojake niñniñ eo. Etal im ḷak pediatric, jinen ebar abṇōṇōḷọk ñan nurse eo ilo pediatric. Kab first thing first, eḷak kar, iar call taktō ṇe an ajri. Eorder e, ejilōñḷọk juon iaan assistant taktō raṇ an im ba, etal im jeake niñniñ ṇe, ba ren kōḷaake men eo, men eo. Jān awa eo ña ij kōnnaan kake ñan 2 awa, raar jab kōḷaake. Eṃōj an etal wōt order eo etto, raar jab kōṃṃane. Kiiō nurse eo eḷak tok im jeake SpO2 eo an tokālik jān kōnnaan kōn 2 awa ṇe. Eṃōj an lukkuun loḷọk im 80 bajjek in an oxygen eo level eo an. Meḷeḷein bwe elukkuun ḷap an wanlaḷḷọk joñan toon awa eo ekar kōttar. Ij jab meḷeḷe ita ke ej aṃ āindein kein ad jerbal. Unin an kijoñ lōñ ajri mej, ajri jerata im baaṃle jerata. Itok wōt jān kain kein. Kōjeañ armej in public im community, jen jab mijak in kwaḷọk ta kaṇ rej waḷọk. Bwe hospital rej, jej jab kōnnaanōk er, jej aikuj ba ñan er ke ren jeḷā im kōṃanṃanḷọk service kaṇ aer, kōṃanṃanḷọk aer jerbal. Tōmak ilo juon wāween, bōlen nurse rein reṃōk. Aikuj in bar ḷapḷọk wōṇāān nurse raṇe bwe eñṇe ewaḷọk kain kein. Im ilo an juon armej ba tok ñan eō im ba ña ij racist ilo aō ba etan refugee. Ij jab racist. Im elukkuun ban waḷọk racist ilo kōmālij eo aō. Men eo ña ij kajjioñ ba, koṃwin lale ta ṇe koṃeañ leadership ṇe kōṃṃane. Koṃwin kōṃanṃanḷọk jerbal kaṇe ami men ñan ri-jerbal raṇe ami men. Unin an bar etal im jelōt ri-nañinmej rein armej. Point ko aō kaṇe. Ejab jenakḷọk karrọñ, ejako ajri in. Kiiō tōre ṇe rej receive im loe ke eṃōj an 80 jiṃa, 80% in SpO2 an oxygen level an. Rekaktaktak. Joñan aer miscommunicate doon ke rej aje ke elōñ tank in oxygen. Rej ba, o, ear lōñ oxygen ke. Juon iaer ba, iññā, ekar wōr, ekar itok. Reñak ke ewōr oxygen. Ejjeḷọk eṇ ejeḷā report in taṃtaṃ, update doon kōn taṃtaṃ. Jekdọọn men jidikdik aer aikuj in accountable ñan jerbal kaṇe aer. On time, joñan an aorōk on time ñan men kaṇe. Im communication. Kiiō kajjitōk aō in. Ñe jej ba Ministry of Health, ta health? Kab eddoin ājmour ad wōj jiṃor ejjab an juon im juon ak men eo de eo, likjab eo, armej ro rejjab lukkuun meḷeḷe. Ebooḷ armej rejjab meḷeḷe. Im iba wōt kōj me professional jenaaj kar jeḷā ta eo me renaaj. Men eo de eo, job eo de ad educate er. Katakin er. Katakin er bwe ren jeḷā ta kein rej pād ie im ta kein rejjab pād ie. Ña ij jab lo meḷeḷe in kain jerbal rot kein. Im eḷap an aorōk. Ke ña ij jeje ñan hospital, Secretary of Health. Eḷap an, ejjab eṃṃan an letok. Āinwōt ñe jej lukkuun defensive. Jej jab aikuj defensive. Ña ij ba ña eo ña ij jab mijak in kwaḷọk ta eo ña ij aikuj ba. Aikuj kwaḷọk ṃool. Eṃṃanḷọk jān turn defensive bwe jej kōnnaan kōn mour an armej. Unin ad kar itōn bōk jerbal in, kōnke jen serve armej ro. Unin ad kar itōn kalliṃur, kōnke jen serve armej ro. Kōjeañ ri jerbal in hospital, kōjeañ ej lukkuun servant. Kōjeañ ej jab itōn itōn ba ke, kōj ke, kōj ke. Kōnke ta jej pād ilo opiij kaṇ elōñ. That's not what it means. Lowaan juon ministry, ej wūn leplep in ej armej ro aṃ. Armej ro aṃ ṃaantata. Innām ej kab kōj. Āinwōt jeṃḷọkḷọk ijin. Ikōṇaan share bwebwenato in kōnke elukkuun ḷap an aorōk. Eḷap an aorōk im elukkuun worth it mour kaṇ an armej raṇ ad eṇ. Bwe ke kōjeañ ar lukkuun jikuuḷ kaki men kein, jaar jikuuḷ bwe jen itōn katak lale ewi wāween ad pukot mejḷan, jipañ, kōttāik kōj, likūt kōj ilo level kein an armej rein me rejjab kanooj meḷeḷe. Im kanooj in eṃṃool im unin aō lukkuun jeiki men kein, ak kōnono kōn men kein. Ej er kein. Ña ij bar āinwōt juon eo ej advocate ñan aolepen ājmour ṇe an armej in Ṃajeḷ. Im ikōṇaan lelōñtak naan kein kōnke eḷap aer aorōk. Ejjab kōnke jej itōn kōṇaan kōnnaan kaki im kappok buñbuñ. Ejjab. Jej pukot mejḷan men kein me elukkuun ḷap an. Kōnke eto ad kōnnaan. Eto ad kijoñ complain. Eto ad kijoñ. Jej aikuj kōṃṃan rot kein ilo life bwe ren jeḷā ke er kein. Ejjab bwe jej itōn kōnnaan eki doon. Bōlen ej aikuj intense ḷọk kilen ad communicate bwe er kein. Jej aikuj kōnnaan ilo life. Im aolep armej ren bar meḷeḷe kake men rot kein. Ilo bar juon wāween, Aet, parent ro eḷaññe kwōj lo ke ajri eo ej jino pokpok, jouj im bōkḷọk ñan hospital eo. Jab kōttar ñan iien eo āliktata. Ak ilo bar juon wāween, armej relikjab, bwijin wāween aer likjab. Kab kōjeañ me kōjeañ jeḷā jerbal kein adeañ, kōjeañ aikuj kōṃṃani jerbal kein adeañ. Ṃōj āindein an ad wōj jiṃor ippān doon ṃaanḷọk. Ilo jet bar comment rej ettōñ kōn post ṇe me ña ij kajjitōk kake. Im ñan armej ṇe me kwōj loḷọk ke eo an jeḷā me ej ettōñ kake aō kajjitōk, ekwe, ebwe aṃ likjab kōḷmānḷọkjeṇ ṇe aṃ. Bar lukkuun etale wāween aṃ kōnono ñan armej bwe jej jab kōnnaan kōn kajjirere. Jej kōnnaan kōn reality. Ñe kwe ri jerbal in hospital, kwōn stop what you doing im jab kōṃṃan kōjak. Ejjab armej mālōtlōt men ṇe ej kōṃṃan kōjak kōn mour an armej. Armej likjab, ḷe jān joñan an likjab. Im aolep men ewōr an ie. Ak ejjab aorōk ko kein. Aorōk eo kōj jen jibwe pein doon im jipañ doon. Jerbal ippān doon. Jab kajjirere kake doon. Bwe unin adeañ ban wōnṃaanḷọk ṇe. Eḷap kajjirere ippān armej. Ekwe, kōn men in wōt ikōṇaan lewōj jeraaṃṃan ñan kōj wōj jiṃor. Anij ej pād wōj im hopefully live kein ad me jej kōnnaan kaki mejatoto en effective. En ṃool in an iwōj ñan kōḷmānḷọkjeṇ an armej en do something. Bwijin, bwijin, 200%. Bwijin, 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 bwijin incident. Armej remijak in kōnnaan kaki. Jibwaan aer kōnnaan kaki, rebar makoñḷọk. Im juon in iien eṃṃan, eḷap ad kaṃṃoolol men rot kein technology kein me āliktata ilo raan kein. Bwe eñṇe jej kōjerbali ñan ad maroñ kōmmejaje communication, wāween communicate bwe en baj eṃṃanḷọk jerbal kein ad men. Anij en kōjeraaṃṃan kōm wōj me ri jerbal in hospital im lewōj ami men bar chance ñan kakōṃanṃanḷọk. Koṃṃool wōt im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj.